السلام. إذا troisième partie, le problème. Donc soit la fonction f de x exponentielle de x moins x moins 2, donc f de x est égal à exponentielle de x moins x moins 2. قال لك هنايا on se propose de déterminer une racine de f par deux méthodes de points fixes données par les fonctions suivantes. G1 de x est égal à x moins 2 ou G2 de x est égal à ln de 2 plus x. Donc montrer que les deux fonctions sont bien deux fonctions de points fixes pour le problème f de x est égal à 0. شنو هما les fonctions؟ Les fonctions هما G1 de x. Donc G1 de x est égal à exponentielle de x moins 2, exponentielle de x moins 2, ou G2 de x est égal à ln de x plus 2. Donc, méthode de point fixe. ديال f de x est égal à 0. دائما إلا تنقلب أولا يعني alors quand est-ce qu'on parle d'un point fixe؟ مثلا ملي كتكون واحد la fonction h مثلا ديال alpha est égal à alpha. مثال مثلا ملي كتكون عندي مثلا t de x est égal à x au carré. مثلا si on prend l'image de 1, t ديال واحد راه كتساوي واحد. Donc on dit que 1 est un point fixe pour la fonction t. هنايا f de x est égal à 0 ياك. دابا هادي عطاونا les fonctions ها G1 ها G2. كون جاب الله ما عطاوهمش لينا حنا خصنا نقلبوا عليهم. كيفاش كنقلبوا عليهم؟ À partir من هاد l'expression f de x égal 0. Donc f de x هي هادي, donc on va la remplacer par sa valeur. Donc e de x moins x moins 2 est égal à 0. خصنا نقلبوا على شي كتابه بحال هادي تكون عندنا الفا يعني x هنايا x est égal واحد la fonction g de x. واش غنديرو؟ الطريقه سهله، خصنا نيزوليو x. Il faut isoler x. Donc je vais faire passer x de l'autre partie, de l'autre côté. Donc غتعطينا x est égal à exponentielle de x moins 2. Alors je vais remplacer هادي l'expression هادي par g de x. Donc x est égal à g1 de x. Donc هادي c'est une méthode de point fixe ديال هادي. هيا ياك كاينه هاد الطريقه وكاينه طريقه اخرى autre fonction، حيت ماشي واحد الطريقه اللي كتكون راه، ولكن دائما كنطلقوا من هادي، من هاد l'égalité هادي ياك كنحطوها. Donc x moins x ناقص 2 est égal 0. قبيله حسبنا هذا، دابا غادي نحسبوا هذا. Donc غادي نعزلو exponentielle de x. Donc on va faire passer كاع هادو l'autre côté. Donc e de x est égal à x plus 2. مزيان، مازال ما لقيتش x، عندي exponentielle de x. Donc شنو غادي ندير؟ ln. Donc ln ديال e de x est égal à ln ديال x plus 2. ln مع l'exponentielle مشاو، بقات ليا x est égal à ln x plus 2. Donc غادي نحط هادي، je pose هادي هي g de x, donc une fonction. Du coup غيكون عندي x est égal à g2 de x. Donc هادي c'est une méthode du point fixe. هاد la fonction هادي G1 G2 de x حتى هي، لأن كنكتبوها على هاد الشكل هذا. Voilà. Et on a répondu à la question ديالنا. قال لك اسيدي méthode, قال لك montrer que les deux fonctions sont bien des fonctions de point fixe pour le problème f de x égale à 0. Donc هاد les fonctions هادي ce sont les fonctions de point fixe. Point fixe يعني x est égal à la donc il est invariant par la fonction. Donc le point x est invariant par la fonction. Voilà, donc ce sont des fonctions de point fixe de f de x est égal à 0. Ok. هنايا السؤال الثاني montrer que f admet une unique sur l'intervalle. F هي exponentielle de x moins x moins 2. شنو غنستعملو هنا؟ غنستعملو théorème. Le théorème des valeurs intermédiaires, TVI. TVI, théorème des valeurs intermédiaires. مبرهنات القيم الوسيطية. عندي f est continue. علاش c'est une composée continue? علاش c'est une pourquoi هذه c'est une fonction exponentielle, il est continu, وهذه une fonction? حيت c'est la composition de deux fonctions continues اللي هي exponentielle de x ou la fonction polynôme moins x moins 2, ok, ولا une fonction affine, ok. F est dérivable, bien sûr. هنايا est continue sur R, en particulier c'est l'intervalle 1 2. علاش غنخدمو هنايا f تا هي elle est dérivable في R لان هذه elle est dérivable ياك وهذه حتى هي elle est dérivable, donc en particulier في l'intervalle باش غنخدمو. اشنو بقى لنا مازال؟ La monotonie. دابا la continuité, la dérivée, la dérivabilité, دابا la monotonie. Donc elle est dérivable, غنحسبوا la dérivée ديالها. Donc f prime de x est égal à exponentielle de x moins 1. ياك في l'intervalle 1 2. Alors donc sur l'intervalle 1 2 عندنا f prime de x est supérieur ou égal à 1, c'est ça, prime de x, ok, donc supérieur strictement, voilà. Là ماشي f prime, ماشي f prime اللي بغيت ندير. عندي exponentielle de x كي داير في l'intervalle 1 2, il est supérieur ou égal à 1, implique que exponentielle moins 1, il est supérieur à 0, implique وهذه expression هذه هي f moins 1, c'est pas f moins 1, f prime de x, il est supérieur ou égal à 0. Donc la fonction f عندي هذه f prime, il est monotone, عنده الإشارة موجبة, donc il est croissant, donc f, il est strictement monotone, يعني strictement monotone في l'intervalle 1 2. ايوا donc غنحسبوا دابا f de 1. F ديال واحد كتساوي exponentielle ديال واحد اللي هي exponentielle نيت اللي هي تقريبا جوج فاصلة كذا وسبعين تقريبا اثنين وسبعين شي حاجة ناقص واحد ناقص جوج يعني ناقص ثلاثة. هادو دابا ناقص ثلاثة يعني e ناقص ثلاثة, e ناقص ثلاثة. E هي جوج فاصلة كذا وسبعين قول كاع ثمانين جوج فاصلة ثمانية كبر منه ثلاثة, donc il est négatif. دابا غنحسبو f ديال جوج. F de 2 est égal à exponentielle la puissance 2 moins 2 moins 5, moins 2 moins 3, donc moins 5, moins 5. نحسبها بالماكينة ديال الحساب. Donc est égal à 2,38, donc qui est positif. دابا عندنا le produit F1 مضروبة في F2, il est négatif, donc f de x est égal à 0 admet une seule solution sur l'intervalle 1, 2. Ok. قال لك étudier la convergence des deux méthodes de points fixes. Les méthodes هما G1. de x est égal à exponentielle de x moins 2 و g de x est égal à ln de x plus 2. يلا نحسبوا les dérivées ديالهم. Alors, pour calculer, pour étudier la convergence, خصنا g مثلا de x, donc en valeur absolue, خاصو يكون في هذاك l'intervalle خاصو يكون inférieur à 1. Alors, donc G1 prime de x, donc G prime, donc G1 prime de x est égal à quoi? Est égal à exponentielle de x. ايوا exponentielle de x كي داير؟ Alors, donc pour tout x appartenant à l'intervalle 1, 2, عندي e de x, donc il est supérieur à 1. Ok, دابا نحسبوا g prime de 2x est égal une primitive ديال ln de x plus 1, donc est égal à 1 sur x plus 2. Alors 1 sur x plus 2, donc est positif. Ok, et il est inférieur, donc il est inférieur à 1. Donc هادي il est divergente. Du coup, le point fixe, donc le point fixe ديال هادي, donc كنسميوه c'est un point répulsif, يعني ماشي حل. Donc le point fixe ديال هاد la fonction هادي, donc n'est pas une solution, donc il est répulsif. هذا عندي donc il est divergente, il est convergente ماشي divergente. هادي divergente, donc هادي غادي تكون convergente لأن عندي la dérivée il est inférieur à 1 pour tous les éléments de l'intervalle 1, 2. Donc convergente, du coup, le point fixe de la fonction هادي, ديال G2, le point fixe de G2, d'accord, il est attractif. Donc il est attractif. Il est attractif, donc كاين في هذاك المجال اللي فيه ديك alpha اللي هي la solution ديال f de x est égal 0 اللي هو le point fixe ديال هاد la fonction هادي. Le point fixe ديال مثلا f de r اللي هو g 2 de r est égal r. هاد r هذا هو la solution ديال f de x est égal 0 ديال هاد la fonction هادي. Donc هنايا donc il est attractif. Ok, كذلك نمشيو للسؤال الموالي. Dans le cas de la convergence, estimer la vitesse de convergence. La vitesse de convergence زعما واش هادي elle est d'ordre 1 ولا d'ordre 2؟ ولا d'ordre 3 ولا. Alors, donc on va répondre à la question. Donc, dans le cas de la convergence, estimer la vitesse de convergence. اشنو اللي عندي؟ عندي غير g2 de x qui est égal à ln de x plus 2, c'est la seule fonction qui est convergente. La dérivée ديالها, donc g' de 2 x est égal à 1 sur x plus 2. وحنا خدامين في l'intervalle 1 2. دابا غنشوفوا واش g prime de 2, g prime 2 de x واش il peut s'annuler في هذا l'intervalle هذا. Donc ما عنديش شي عدد غادي annuler ليا هاد la fonction ياك. La dérivée, donc la dérivée il ne sera jamais nul في l'intervalle 1 2. Donc هادي il est d'ordre 2, d'ordre 1. Donc la méthode, donc la méthode هذه est d'ordre 1. نمشيو للسؤال الموالي. قال لك formuler la méthode de Newton pour calculer la racine L. Ok, donc la méthode de Newton. Donc la méthode de Newton, اشنو كتقول لنا؟ كتقول لنا x, bon, n moins 1 est égal x plus 1, donc est égal à x à la puissance n, c'est pas la puissance n, l'indice n ولا 0 ولا المهم moins f de xn, يعني اللي قبل منه، على f prime de xn, donc est égal à xn, indice n, ناقص f de xn اللي هي e xn ناقص xn ناقص جوج على e xn ناقص la dérivée ناقص واحد. Et voilà la méthode itérative de Newton. Donc voilà, et bonne chance.